Le bol en bois. Un vieil homme fragile s'en alla demeurer avec son fils, sa belle-fille et son petit-fils de 4 ans. Les mains du vieil homme tremblaient, sa vue était embrouillée et sa démarche chancelante. La famille était attablée ensemble pour le repas, mais la main tremblante de grand-père et sa mauvaise vue rendaient le repas peu agréable. Les pois roulaient par terre lorsqu'il prenait son verre, le lait se renversait sur la nappe, ce qui va tomber sur les nerfs du fils et de la belle-fille. On doit faire quelque chose avec grand-père, dit le fils. Nous en avons assez du lait renversé, des bruits lorsqu'il mange et de ramasser la nourriture sur le plancher. Alors le fils et sa femme montrèrent une petite table dans le coin. C'est là que grand-père ira manger pendant que le reste de la famille sera à la grande table. De plus, puisque grand-père a cassé quelques assiettes, dorénavant il mangera dans un bol en bois. Lorsque la famille regardait dans le coin quelquefois, il pouvait voir une larme sur les joues de grand-père qui était assis tout seul. En dépit de cela, les seuls mots que le couple avait pour grand-père exprimaient la colère et les reproches lorsqu'il échappait une fourchette ou renversait sa nourriture par terre. Le jeune de 4 ans regardait tout cela en silence. Un soir, avant le souper, le père remarqua son fils qui jouait dans son atelier et il nota des copeaux de bois sur le plancher. Il demanda gentiment « Qu'es-tu en train de fabriquer ?» Aussi gentiment, le fils répondit « Ah, je fais un bol en bois pour toi et maman pour manger lorsque je serai grand. » Les parents furent tellement surpris par ces paroles qu'ils étaient incapables de parler. Et puis quelques larmes coulèrent sur leurs joues. Ils ne disaient rien, mais ils savaient quoi faire. Ce soir-là, le fils prit grand-père par la main et l'amena gentiment à la table familiale. Pour le reste de ses jours, il mangea ses repas avec la famille et le fils et sa femme ne se troublaient plus lorsque grand-père échappait une fourchette, renversait son lait ou salissait la nappe.